Skúli Mogensen, fyrirverandi forstjóri WOW air, fundaði í vikunni með eigendum KEA hótela að þeir komi að stofnun nýs flugfélags á grunni WOW. Höskuldur Ólafsson, fráfarandi bankastjóri Arion banka, segist ekki hafa verið rekinn. Hann segir tímasetninguna á uppsögn sinni henta bæði sér og bankanum. Öllu millilanda og innanlandsflugi var aflýst eða frestað síðdegis vegna suðaustan storm sem nú gengur yfir landið. Fjöldi fólks er strandaglópar hér á landi vegna veðurs og ferðaáform Íslendinga páska hafa raskast. Finnaflokkurinn verður næststærsti flokkurinn í Finnlandi að loknum kosningum á morgun, samkvæmt könnunum. Stjórnmálaskýrendur þakka óvenjulegri stefnu flokksins í loftslagsmálum fylgisaukningu síðustu vikna. Færri komu staðinn vildu þegar tugir fyrrverandi flugfreyja WOW air seldu úr fataskápum sínum á flóamarkaði í Holtagörðum í Reykjavík í dag. Komið sæl. Skúli Mogensen, fyrrverandi forstjóri WOW air, fundaði í vikunni með fulltrúum eigenda KEA hótela stofnun nýs flugfélags. Forstjóri eignastýringafyrirtækis sem bæði á í KEA hótelunum og Nova lýsti fyrri mánuðum undrun sinni á því að ríkið hefði ekki gripið inn í áður en WOW fór í þrot. WOW fór í þrot 5. daginn 28. mars. Strax miðvikudeginum og eftir, 3. apríl, var Skúli Mogensen og nokkrir fyrirverandi lykilstarfsmenn WOW búnir að setja upp viðskiptaáætlun nýtt flugfélag sem hefði heimahöfn hér. Því leituðu þeir 40 milljóna bandaríkjadala hjá fjárfestum eða tæpra 5 milljarða króna gegn 49% hlut í nýja flugfélaginu. Í byrjun þessara viku átti Skúli Mogensen fund meðal annars með fulltrúum eigenda KEA hótelanna samkvæmt heimildum fréttastofu. Bandaríska fjárfestingarfélagið PT Capital í Alaska á helmingi félaginu K Acquisition sem á KEA hótelin. Hótelin eru 11, meðal annars nýja Exeter hótelið í Tryggvagötu, Hótel Borg, Apotek Hótel og Hótel KEA. PT Capital á ekki aðeins hlut í KEA hótelunum heldur á líka stærstan hlut í Nova og hefur átt síðan síðla ást 2016. Hugh Short, forstjóri PT Capital og eitt stofnenda þess, deildi færslu Valdimars Ármanns, forstjóra Gamma, á LinkedIn fyrir tveimur vikum fall WOW air og mikil áhrif þess á efnahagslífið hér. Short skrifar hvað áhrif hann telji verða og segir stóru spurningu sína vera af hverju íslensk stjórnvöld hafi ekki aðstoða við að WOW air héldi velli og hafi ekki hjálpað til við að finna fagfjárfesta í félaginu. Þannig hefði mátt koma í veg fyrir fallið. Ekki náðist í Skúla Mogensen við gerð fréttarinnar en í viðskipta áætlunin gert ráð fyrir 5 flugvélum í fyrstu. WOW air leigði nokkrar Airbus-vélar af ALC flugvélaleigu fyrirtækinu, ætla má að Skúli hafi augastað á þeim. Kunnugir segja að þeir WOW verði sé ólíklegt að þeir nýja félag hefi áætlunarflug þegar það verður stofnað heldur byrja í leiguverkefnum annars staðar en hérlendis. Höskuldur Ólafsson sem sagði upp sem bankastjóri Arion banka í gær segir að það hafi verið algjörlega hans ákvörðun, hann hafi ekki verið rekinn. Hann segir að miklar afskriftir sem bankinn hefur tekið á sig undan færið séu ekki ástæða uppsagnarinnar. Höskuldur Ólafsson hefur verið bankastjóri. Já, við ætlum að segja ykkur aftur frá fréttinni Höskuld Ólafsson sem sagði upp sem bankastjóri Arion banka í gær, en hann segir að það hefur verið algjörlega hans ákvörðun, hann hafi ekki verið rekinn og hann segir að miklar afskriftir sem bankinn hefur tekið á sig síðustu misserin séu ekki ástæða uppsagnarinnar. Höskuldur Ólafsson hefur verið bankastjóri Arion banka í 9 ár. Í gær var tilkynnt að hann hefur sagt starfi sínu lausu. Höskuldur segir að þessi 9 ár hafi verið viðburðarík. Bankinn hafi verið óttalegt skar í upphafi en úsi búið umbreytunum. Bankinn standi nú vel og sé skráður á alþjóðlegu markaði og í dreifðri eigu. Hann telur að menni ekki að vera of lengi í starfi sem þessu og hann hafi velt málunum fyrir sér undanfarnar vikur. Starf sem þetta sé stöðug uppbygging og hann hafi lagt allt sitt í það. Það kemur bara svo tími að það er ágætt að það taki ykkur aðrir við keflinu. Var þetta alfarið eigin ákvörðun eða var þrýst á þig? Þetta er algjörlega mín ákvörðun og svo bara maður finnur svona hvernig maður er sjálfur stemdur. Spurður hvort ákvörðunin tengist breyttu eignarhaldi, segir Höskuldur að við hver einustu kafla skilvelti maður stöðinni fyrir sér. Nú sé vor og það henti bæði honum og bankanum að breyta til. Nokkur mál sem hafa verið mikið í fréttum hafa reynst bankanum erfið. Þar má fyrst nefna United Silicon, gjaldþrot Primera Air og nú síðast WOW flugfélagsins. Þessi mál hafa reynst bankanum dýr. Ég held að það hefur ekkert með þessa ákvörðun að gera núna, en þú veist, allt
auðvitað telur þegar þú byggir upp svona yfir tíma. Heilt yfir þá hefur útlánastarfsemi bankans gengið vel, lánasafnið er mjög traust og ef þú tekur eins og VÁ sem er auðvitað mikið högg, við erum með 830 milljarða lánabók og hérna höggið á VÁ, það er langt undir 0,5%. Það er virkilega mikið högg og auðvitað er ekki gott að fá svona ítreku högg ár eftir ár. En bankinn er mjög sterkur og í sjálfu sér þessi mál eru ekki ástæða fyrir því að ég er að hætta núna, en það er náttúrulega bara hluti að hérna heildinni, getum við sagt. Spurður hvort þessi mál hafi verið mistök, segir hann það tilheyra bankarekstri að taka áhættu, en langmest af henni gangi upp. Arðsemi bankans hefur dregið saman og bendir Höskuldur á að þessi mál hafi haft þar áhrif, en grunnrekstur bankans sé mjög sterkur. Ef ég spyrir bara beint út, Höskuldur, varstu rekinn? Nei, ég var ekki rekinn. Og sjáum á lengri útgáfu viðtalsins við Höskuld á vefnum ruv.is. Millilandaflugi og innanlandsflugi var ýmist aflýst eða frestað eftir klukkan 4 í dag vegna suðaustanstorm sem gengur yfir landið. Flugi var einnig aflýst seint í gærkvöld vegna veðursins og hefur Icelandair unnið að því að leysa úr vanda þúsunda ferðalanga sem hafa orðið strandaglópar hér á landi vegna þessa. Icelandair hefur bætt við auka ferðum til að leysa vandan og leggur áherslu á að koma skiptifarþegum sem millilenda hér á áfangastað eftir öðrum leiðum til þess að losa pláss í vélum félagsins, en nokkur ringur reið skapaðist í brottfararsal leifstöðar í gærkvöld er fólk reyndi að hafa upp á farangri sínum og finna sér gistingu í nótt. Já, Hrafn, hvað segir þú? Hvernig lítur þetta út núna og hvernig er spáin framöndan? Já, þetta er svona ganga eftir, sýnist mér, og það er búið að hvessa mikið hérna við Reykjanesið. Og undir Hafnarfjalli er að gusta vel yfir 40 metrosekúndu núna. Og þetta á eftir að versna smá saman, það fer að hvessa, já, þú það búið að hvessa sem sagt mikið hérna allum í Keflavík og það er þar stormur og er að gusta vel yfir 30 þar, þannig að 30 metrosekúndu, þannig að þetta verður svona í kvöld og svona fram undir miðnætti, þá svona fer það að skána. Mm. Og það fylgir þess ykkur úrkoma núna, það eru skil sem að nálgast landið og hérna, þannig að það er slagviðust rigning væntanlega setni í kvöld. Mm. En síðan er bara í kortunum bara suðaustlægar áttir og hlýindi og bara svona óvinnlegt aprílveður. Og við erum með úrkomuviðvaranir líka sunnalands og vindaviðvaranir, þannig að fólk þarf að fylgjast vel með. Það er mikið að gerast. Vatnavextir, leysingar, allur pakkinn. Þú fer betri yfir því veðfréttímanum eftir. Já. En minnst 16 hafa látið lífið og tugir hafa slasast í mótmælum í Súdan undanfarna daga eftir að forseta landsins var steypt af stóli. Herforingjastjórn tók við en mótmælendur segjast ekki linna látum fyrr en herinn fari frá. Mikil gleði braust út á götum Khartoum og fleiri súdanskra borga í gærkvöldi eftir að tilkynnt var að hersöðingjanum Awad Ibn Auf, sem tók við sem forseti á 5. dag, hefði verið vikið úr embætti og hermenn sáust dansa með íbúum á götum borgarinnar. Óvíst er hver heldur stjórnartaumana í landinu á næstunni, en herinn vill halda völdum þar til kosið verður eftir 2 ár. Ómari al-Bashir var steypt af forsetastóli í vikunni eftir 3 áratuga valdatíð, en mótmæli sem beindust að stjórn hans hafa staðið síðan í desember. Alþjóðaglæpadómstóllinn í Haag hefur lýst eftir Bashir vegna grunsum stríðsglæpi í Darfur hér að í Súdan, en herforingjastjórnin neitar að framselja. Tugir hafa látið lífið í mótmælunum sem hófust í desember, en kveikjan að þeim var verðhækkun á brauði. Miklar efnaðarstrengingar hafa verið í Súdan síðustu ár og fólk sem ekki sér bjarta framtíð í landinu hefur verið áberandi í hópi mótmælenda. Rafbílar verðum helmingur allra bíla hér á landi árið 2030 ef spá Orkuveitu Reykjavíkur rætist. Þá verða þeir orðnir 100,000 talsins. Eitt af markmiðum ríkisins í baráttunum við loftslagsbreytingar er að fjölga vistvænum bílum. Á dögunum gerðu Reykjavíkurborg, Orkuveita Reykjavíkur og Veitur samkomulagum að fjölga hleðslustöðum verulega næstu 3 ár. Tilgangurinn er meðal annars að koma til móts við fólk sem býr í fjölbýlishúsum.
Til dæmis verða settar upp hleðslustöðvar við grunnskóla þar sem rafbíleigendur í nágrenninu geta hlaði bíla sína yfir nóttina. Ég kalla þetta stundur landlausa og það er að segja að það er fólk sem ekki á bílastæði heima fyrir getur ekki stungið samband í vegg í eigin húsi og það er ansi margir sem að eru þannig. Allir sem búið í fjölbýlishúsum, megnir kannski að 101 svo dæmi sér tekið. Þannig að það er mjög mikilvægt að gera þeim mögulegt að hlaða á þess að flækja lífið og mikið. Í dag eru 10.000 rafbílar hér á landi en stemt er að því að fjölga þeim til muna á næsta áratug. Já, við gerum ráð fyrir því að þeir verði árið 2030, þá verður þeir orðnir alltaf 100.000 og jafnvel fleiri ef að þróunin heldur áfram eins og hún er núna í dag. Og hvað þarf að breytast til að þetta rætist? Það er náttúrulega fyrst og fremst er það að bílarnir sjálfur verði nógu góðir, að þeir komist nógu langt að þetta hleðslu og verði gott. Ef að það gengur eftir, þá ætlum við ekki að liggja á lið okkar að greiða fyrir því að þeir verði keftir. Í Noregi eru flestir rafbílar á hvern íbúa í heiminum, en þar eru rafbílar helmingur nýskráðra bíla. We have very strong incentives on the national level in Norway, which makes the EVs more affordable to buy. So if you want to go and buy a new car, the electric cars are more or less the same price as a petrol or diesel car. We also have incentives when it comes to free toll roads and free parking and things like that. So we have a lot of strong incentives from the government. Búistu við að gott fylgi Finnaflokksins í þingkosningum í Finnlandi verði þess að flækja stjórnarmyndun að loknum kosningum. Finnar ganga kjörborinn á morgun. Loftslagsmál hafa verið aðalmálið í kosningabaráttunni og allir flokkar kynnt aðgerðir til að ná markmiðum Parísarsamkomulagsins að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda. Rótgrónu flokkarnir leggja á það mikla áherslu og ekki var búist við því að Finnaflokkurinn sem þekktastur fyrir stefnu sína í innflytjendamálum gæti gert sér mat úr því. En annað hefur komið á daginn. Hinir flokkarnir hafa kynnt róttækar aðgerðir, til dæmis skattlagningu á flugferðir, eldsneyti og kjöt. En forysta Finnaflokksins segir loftslagsvandan ýktan og lofar kjósendur sínum auknu frelsi. They need their cars, they want to eat their sausages and the Finnish party allows them to do, to continue their living when the other parties are making them feel guilty. Finnaflokkurinn þjóðernissinnaður populistaflokkur og lítur á útlendinga með tortryggni. Það stefna sem hefur notið aukinna vinsalda í vel flestum Evrópuríkjum síðustu misseri. Og þar Finnland alls engin undantekning en búist við að flokkurinn fái 16-18% atkvæða og verði næst stærsti flokkurinn á þingi. There are many individual issues in which we offer a clear alternative to all other parties, including climate politics and especially immigration politics. Immigration has become a priority for many people because of events in recent months in Finland where there has been a large number of incidents where people who have come to Finland as asylum seekers have committed sexual crimes against teenagers and children. And I think that and in general people have become more interested in politics. Búist við að jafnaðarmenn fari fyrir næstu ríkisstjórn og formaður flokksins Antti Rinne verði forsætisráðherra. En búist við að velgengni Finnaflokksins flæki stjórnarmyndun. It seems that all the parties, even the big ones, are getting less than 20% of votes. It's possible. Then it's like the same tendency as in Europe, in all the other countries, that it's more and more difficult to make a coalition for the government. Hitaveita Egilsstaða og Fella áformar að stofna gagnaveitu og leggja ljósleiðara allt Fljótsdalshérað. Þetta víðfeðmasta sveitarfélag landsins og kostnaður við að tengja dreifbýli hálfur milljarður króna. Hingað til hefur ekki mikið gerst í ljósleiðaravæðingu í sveitunum í kringum Egilsstaði, enda verkefnið stórt. Nú hafa 213 milljónir fengist úr fjarskiptasjóði og 20 milljóna byggðastyrkur til að tengja dreifbýlið. Á þessu ári á að fara út eða Þinghá, inn Velli og Skriðdal. Á næsta ári halda áfram inn Hallormsstað og Fell í Brúarás og út Hjaltastaða Þinghá og Hróarstungu. Árið 2021 verður farið upp Jökuldal og út Jökulsárhlíð. Fljótsdalshérað á hitaveitu Egilsstaða og Fella og verður gagnaveitan viðbót við starfsemi fyrirtækisins. Sveitarfélagið er stórt, það víðfemt og þetta eru 550 km ljósleiðurum sem fari í stofna heimtögar. Það langa vegalendir á milli staða.
þetta fellur vel á okkar rekstri, það sem við erum með þrjár veitur fyrir og þetta er þá fjórða veitan. Hver notandi greiðir 250.000 í stofngjald og sveitarfélagið leggur 290.000 á móti. Hitaveitan greiðir það sem út af stendur. Við þurfum að leggja á 3 ára tímabili 90 milljónir í þetta verkefni og síðan megum við rekum við þetta til að reyna að fá tekjur inn til að mæta þessum stofnkostnaði. Alls verða 294 styrkhæfir staðir tengdir í dreifbílinu. Þá stendur til að bjóða sumarhúsaeigendum og öðrum óstyrkhæfum ljósleiðara. Einnig íbúum í þéttbílinu. Við eigum töluvert að gagnavitu kerfi í þéttbílinu, lagnir, rör sem að liggja inn í töluvert að mörgum húsum og við höfum hugað því að fara í slíkt og nýta okkur þær eignir. Stuðla að betra samfélagi með því að koma að þessu verkefni inn í allt sveitarfélagi. Ný auglýsingaherferð sem á að stuðla að umferðaröryggi hefur vakið blendin viðbrögð í Hollandi. Það er fyrirtæki ProRail sem rekur lestakerfið í Hollandi sem stendur fyrir herferðinni. Hún ber yfirskriftina tíska fórnarlamba og sýnir rifin og tætt föt fólk sem hefur slasast eða látist í lestaslysum í landinu. Herferðin er ætlað að vera víti til varnar og vekja athygli á þeim fjölda af ungs fólks sem verður fyrir lestum og slasast eða lætur lífið ár hvert. Mörgum þykir hins vegar framsetningin of gróf. Samgöngur á þeirra Hollands segir herferðina ganga of langt og undir það taka margir þeirra á meðal margir lestarstjórar. Men heeft een belangrijke doelgroep heeft men vergeten en dat zijn de machinisten, conducteurs, hulpverleners en nabestaanden. Die hebben een heel ander beeld bij die gescheurde kleding. Mensen zijn woest. De medewerkers op het spoor zijn woest door de firma ProRail die dit over hun afroept. Daar komen gevoelens terug. Die hadden allemaal een veilig plekje en dat is geen zins de bedoeling. Dus men zit op het verkeerde spoor. Og fjöldi fólk sótti flóamarka fyrirverandi flugfreyja hjá WOW Air í Holtagörðum í Reykjavík í dag. Á markanum seldu þær af sér spjarir og ýmsa persónulega muni. Svo erum við með pels og verðum annan á morgun og alls konar skemmtilegt. Sko, þetta er enga druslur, sko, þetta er alvöru stöf. Þegar flugfélagi WOW Air varð gjaldþrota í síðasta mánuði mistu fjölmargir starfsmenn fyrirtækisins vinnuna og þurftu að róa á önnur mið. Færri komu stað en vildu í dag á flóamarkaði flugfreyja félagsins, svo ákveðið hefur verið að selja meira á morgun. Þetta var nú bara lítil hugmynd, byrjað þannig, sem að varð að risa stóru snjóbolta sem heldur áfram að rúlla, eins og við sjáum. Fyrst og fremst bara til að hafa eitthvað fyrir stafni, gera eitthvað saman, hittast og svo þetta bara fá smá urlið, það skemmir ekki fyrir. Það vantar ekki þjónustulundina? Nei, það má segja það. Það veistu við mikið kaffi eða te, en við gerum okkur besta. Takk á móti fólki. Á sjóminjasafninu í Reykjavík fengu legósmiðir á öllum aldri tækifæri til þess að spreita sig á skipasmíði undir handleiðslu hugmyndasmiðs og ráðgjafa hjá danska leikvangafyrirtækinu Lego. Kuppaúrvalið var mikið og réttu kuppana hægt að finna í djúpum legókössum. Skipasmiðjan var haldin í tilefni af barnamenningarhátíð í Reykjavík sem líkur á morgun. Það er mjög þroskandi fyrir krakkana að skapa sín eigin módel. Það þarf ekki að vera flókið, bara að prófa sig áfram, gera tilraunir. Það er fínt auðvitað að geta fylgt leiðbeiningum en svo líka mikilvægt að þroska hugann og skapa. Þegar maður er skipasmiði en það er kannski ekki endilega bara skip sem verða til hér eða hvað? Nei, það er svona frjálsverkefni, sko, þetta er náttúrulega efniverin ekki beinlínis ætlaði fyrir skipasmiði en það er einnig skemmtilegt að sjá hvað kemur út úr því. That's all right. I know you don't love me no more, but that's all right. Blues-hátíð 2019 var sett í dag á Skólavörðustíg 16. árið í röð. Aðalhátíðin verður á Hilton Nordica í Dymbilvikunni, þar sem Joe Louis Walker verður fremstur meðal jafningja. Við setninguna í dag gekk lúðrasveitin Svanur fylltu liði niður Skólavörðustígin spilandi blues og félagar í Cruiser-klubnum mættu og gljáfægðum trillitækjum sínum. Og venjusamkvæmt var heiðursfélagi Blúsfélags Reykjavíkur útnefndur. Heiðursfélagi Blúsfélags Reykjavíkur 2019 er Róbert Þórhalsson. Við skulum gefa Robba gott klapp. Turtildúr á tíræðisaldri fundu ástina á blindraheimili í haust og giftu sig í vetur. Þau segja að ekkert jafnist á við ástina, sama hversu gömul við verðum.
By the time you've reached the age of 97, you don't know how much time you've got left, so you don't want to waste it. Þau Peter og Nancy komu bæði að stríðsátökum í seinni heimstyrjöldinni, hann í flughernum en hún sem hjúkrunarfræðingur. Þau eru bæði nær blind og kynntust á stofnun fyrir blinda í Brighton á Englandi. No sooner sat down, put my hand out to touch Peter, and it was like an electric shock between us. That was it. Þau giftu sig skömmu síðar en brúðguminn treysti sér ekki á skeljarnar. That'll make you laugh. He said, I can't get down on my knees, Nancy, because if I get down, I probably will never get up again. Peter segist að verið mjög einmana eftir að kona hans lést fyrir 7 árum en nú brosi lífið við honum. Well, for me, it means that I have found the woman that I want to spend the rest of my life with. That was it. He was no longer a lonely old man. He got me. For better or for worse. Og í íþróttafréttum hér á eftir heyrum við meðal annars í leikmönnum íslenska karlalandsliðsins í handbolta en Ísland mætir Norður Makedóníu í Skopje annað kvöld. Íslenska landslið æfði í Skopje í dag. Ísland á harmað hefna eftir tapið í Laugardalshöll á miðvikudag. Spennan var gríðarlega í leik Stjörnunar og ÍR á Íslandsmóti karla í körfubolta og Tiger Woods er meðal efstu manna á Mastersmótinu í golfi þegar keppni hálfnuð. Þetta og fleira í íþróttum hér að loknum fréttum. Það var helst í þessum fréttatíma að Skúli Mogensen, fyrirverandi forstjóri WOW air, fundaði í vikunni með eigendum KEA hótela að þeir komi að stofnun nýs flugfélags á grunni WOW. Höskuldur Ólafsson, fyrirverandi bankastjóri Arion banka, fráfarandi bankastjóri Arion banka segist ekki hafa verið rekin. Hann segir tímasetningun á uppsögninni henta bæði sér og bankanum. Öllu milliland á innilandsflugi var aflýst eða frestað síðdegis vegna suðaustanstorm sem nú gengur yfir landið. Fjöldi fólks er strandaglópar hér á landi vegna veðurs og ferðaáform Íslendingum páska hafa raskast. Finnaflokkurinn verður næststærsti flokkurinn í Finnlandi að loknum kosningum á morgun, samkvæmt könnunum. Stjórnmálaskýrendur þakka óvenjulegri stefnu flokksins í loftslagsmálum fylgis aukninguna síðustu vikur. Og færri komu staðin vildu þegar tugir fyrirverandi flugfreyja WOW air seldu úr fataskápum sínum á flóamarkaði í Holtagörðum í Reykjavík í dag. Við vekjum athygli á því að rétt fyrir klukkan 9 í kvöld hefst útsending okkar frá söngkeppni framhaldsskólanna í bíóhöllinni á Akranesi. En þessum fréttatíma lokið og næstu fréttir verði í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og við minnum á vefinn.ru.is. Hafið það gott og verið sæl. Á RÚF í kvöld.